Mejuah-juah. Bapa, nande, turang ras senina, i bas keriahen ukur kita pulung i bas ingan enda, guna ngataken bujur man Tuhan, sebab sekalak anak arah umatta Stasi Merdeka enggo idilo Dibata, enggo. Iya, pasnya. Jadi, kan, enggo jadi serayanna i, ula kita tawa. Mela, dengan sambunganna. Jadi si erdahin i peken Anggurna. Emkap Pastor Perado Persada Finansius Tarigan, si enggo itahbiskan Uskup Pangkal Pinang, Monsinyur Adrianus Sunarko, jadi imam i bas tanggal 26 April 2026 i Keuskupan Pangkal Pinang. E maka bujur sikataken i bas kerina bage panitia ras umat terlebih si enggo nikapken kerna perayaan i bas wari si sendah. Mari senina ras turang, sicidahken kesadanta i bas Ekaristi si Badia, Misa Perdana Pastor Perado Persada Finansius Tarigan enda. E maka, man bandu, Pastor Perado, pimpinndu dage Ekaristi si Badia enda, guna pebadiaken kerina umat dingen pehaga Dibata. Turang ras senina, mari dage siakui dosa-dosanta, gelah patut kita ngerayaken misteri si badia enda. Ngaku nge aku man Dibata si la ersibar kuasaNa, janah man bandu kerina, turang ras senina, maka aku enggo tuhu erdosa, i bas perukuren ras perkatan, i bas perbahanen ras kelalen. Aku erdosa, aku enggo erdosa, aku tuhu-tuhu enggo erdosa. Erkiteken si e, mindo aku man Maria si Badia si tetap so keliamen, man kerina malekat ras kalak si badia, janah man bandu kerina, turang ras senina, gelah notoken aku man Tuhan Dibatanta. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasaNa, ermekuah ate man banta, ngalemi dosa-dosanta, janah naruhken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Tuhan, mekuah min atendu kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Kristus, mekuah min atendu kami. Kristus, mekuah min atendu kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Tuhan, mekuah min atendu kami. Kemulian man Dibata i bas Surga si meganjangna. Janah dame i doni man manusia si ngena ate Tuhan. Ipuji kami Kam, ipehaga kami Kam. Kita kerina ilebuh jadi anak kekelengen Dibata, si meteh sura-sura si mehuli, si rehna arah Dibata nari, janah ndalinkenca alu tutus. Alu hikmat, mari dage sibegiken Kata Dibata arah ogen-ogen i bas wari si badia enda. Ogen i bas surat Perbahanen Rasul-rasul nari. Asum jadi peniksaan man perpulungen i Jerusalem, lawes Pilipus ku sada kuta i Samaria. I je iberitakenna kerja si engkelini si padanken Dibata man kalak si nterem. Meriah ukur kalak si nterem begiken pengajaren Pilipus. Ersada kerina ukurna mbegiken ia. Idahna pe tanda-tanda sengget si mbelin si ibahan Pilipus. Kalak si tandan nari, janah kalak si setanen nari, ndaraten setan-setan, janah serko alu megang. Bage pe nterem kalak si pengarapen ras kalak si cempang si ipepalem. Perbahan si e jadi me keriahen si mbelin i Samaria. Rasul-rasul i Jerusalem begi berita maka kalak Samaria enggo ngaloken Kata Dibata. E maka isuruhna Petrus ras Johanes ndahi kalak e. Kenca ia seh, ertoto ia, gelah kalak si enggo tek e ngaloken Kesah Si Badia, sebab Kesah Si Badia lenga nusur man bana. Saja ia enggo iperidiken i bas gelar Tuhan Jesus. Kenca bage, itamaken Petrus ras Johanes tanna ku babo kalak Samaria e, jenari ialoken kalak e me Kesah Si Badia. Kata Tuhan. Bujur man Dibata. Pujilah Tuhan, aleluya, aleluya. Pujilah Tuhan, aleluya, aleluya. Tandekenlah kemuliaan gelarNa, pehagalah Ia alu puji-puji. Katakenlah kempak Dibata, "Andiko rejin tuhu perbahanenNdu." Pujilah Tuhan, aleluya, aleluya. Kerina doni nembah mungkuk man bandu. Rende ia muji Kam, ipujina gelarNdu. Marilah dingen nehenlah si ibahan Dibata. Rejin kal perbahanenNa i tengah-tengah manusia. Pujilah Tuhan, aleluya, aleluya. Ahe nininta erdalan ngepa, e maka meriah ukurta kerna kerina perbahanenNa. Ia me pemerentah si erkuasa seh. rasa lalap. Pujilah Tuhan, aleluya, aleluya. Surat Rasul Petrus si pemena nari. Senina-senina si kukelengi, mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut ningen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si encekuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibahanNa rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Kata Tuhan. Bujur man Dibata. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ise si ngkelengi Aku, nggeluh me ia rikutken katangKu. Ikelengi BapangKu me ia, janah Kami reh ndahi ia dingen ringan i bas ia. Aleluya, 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 aleluya. Tuhan kap ras kam. Janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Yohanes. Kemulian man bandu, o Tuhan. I bas sada masa nina Jesus man ajar-ajarNa, "Adi keleng atendu, Adi keleng atendu Aku, ikutkenlah pedah-pedahKu. Kupindoken me man BapaKu, gelah isuruhNa Penampat si deban man bandu, e me Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, gelah itemanina kami rasa lalap. Doni enda ia ngasup ngaloken ia, sabap ia idah doni enda dingen ia itandaina. Tapi kam itandaindu ia sabap ia ras kam, janah kam ringan bas ia. Labo kam Kutadingken melumang. Reh nge Aku mulihken ndahi kam, kentisik nari lanai bo Aku idah doni enda. Tapi kam idahndu nge Aku, janah perbahan Aku nggeluh, kam pe nggeluh me. I bas wari e pagi, ietehndu me maka Aku ersada ras Bapa, janah kam ersada ras Aku, bage pe Aku ersada ras kam. Kalak si ngaloken dingen ngikutken pedah-pedahKu, ia me si engkelengi Aku. Kalak si engkelengi Aku, ikelengi BapaKu kap ia. Janah Aku pe engkelengi ia ras Kupetandaken diringKu man bana. Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Nande, bapa, turang ras senina, mejuah-juah. Tapi nande, bapa, turang ras senina, sentabi aku lebe. Lenga lancar aku bahasa Karo. Diizinkan? Baik. Jadi adalah di situ kawanku. Akhirnya, tanpa basa-basi, kukatakan sama nandeku, "Oke, deal." Lalu, setelah mengatakan itu, pergilah aku main sepak bola. Hanya itu. Itu pengalaman pertama masuk, bagaimana saya bisa masuk ke seminari, atau sekolah calon pastor. Hanya karena ada kawan. Tapi satu hal yang satu yakini, bapa nande turang ras senina. Meskipun hanya begitu saja, tapi lingkungan gereja sangat mempengaruhi benih-benih panggilan dalam diri saya pribadi bisa mulai bertumbuh. Mengapa begitu? Di paroki sewaktu saya kecil itu di Batam, ada namanya kegiatan Legio Maria. Kegiatan Legio Maria itu adalah kegiatan doa bersama Bunda Maria. Doa menjadi pasukan Maria. Gelarna Legio Maria. Saya awalnya mengenal kegiatan itu, lalu ikut kegiatan itu di sana. Pelan-pelan saya sering mengikuti itu. Kenapa? Bukan karena tujuan doa sebenarnya, bukan karena tujuan berdoa bersama Bunda Maria itu. Tapi setelah kegiatan Legio Maria itu, di lapangan paroki ada bermain bola. Jadi karena itulah saya ikut kegiatan Legio Maria, supaya bisa bermain bola. Tapi dari situ saya mengenali banyak teman-teman, seperti yang dikatakan di awal tadi, masuk seminari karena ada teman, teman dari lingkungan gereja. Hanya begitulah. Tapi pelan-pelan benih-benih panggilan yang tumbuh dalam diri saya itu perlahan-lahan mulai tumbuh. Pada akhirnya, Sekarang saya sudah sebesar ini. Bukan badan ya, bukan badan. Tapi sekarang sudah bisa memimpin Ekaristi untuk seluruh umat. Adi kata Pastor Evan ndai, enggo idilo Dibata. Masih ngerti lah aku sikit-sikit, Pastor. Ya, dipanggil oleh Tuhan. Pengalaman dipanggil oleh Tuhan itu ada banyak caranya. Tuhan memanggil dengan caranya masing-masing. Saya pribadi dipanggil karena saya mencintai bermain sepak bola pada waktu itu. Lalu pelan-pelan mulai ditawari masuk seminari dan ada kawan di situ. Ya, kawan bermain sepak bola juga. Dan saya mengetahui bahwa di seminari itu ada lapangan sepak bola juga. Jadi, masuk seminari awalnya bukan karena ingin menjadi pastor, tapi karena mau main sepak bola. Tapi kemudian, pelan-pelan panggilan, motivasi panggilan itu dimurnikan pelan-pelan, sampai akhirnya saya menginginkan menjadi imam. Saya merasakan ada banyak perubahan, ada banyak karya Tuhan dalam hidup saya, sehingga saya menyadari bahwa Tuhan itu baik. Tuhan itu penuh kasih dalam perkembangan hidup saya. Tidak bisalah kubayangkan bagaimana kalau aku tidak masuk seminari. Mungkin saja sekarang jadi pengangguran, bisa saja. Tapi faktanya Tuhan itu sangat baik. Maka di tengah rasa syukur ini dan sukacita ini, sabda Tuhan yang kita dengarkan tadi terasa sangat cocok dan sangat menyentuh pada peristiwa ini. Panggilan menjadi imam pada akhirnya adalah jawaban kasih kepada Tuhan yang lebih dahulu memanggil kita dan mengasihi kita. Dalam permenungan saya pribadi, menjadi pastor berarti belajar setiap hari untuk tinggal dalam kasih Tuhan dan menghadirkan kasih itu bagi umat-Nya. Pengalaman terpanggil itu, ada kasih Tuhan di lingkungan gereja, di lingkungan kita saat ini. Dan bagaimana kita mampu menyebarkan itu kepada orang-orang sesama kita. Itulah saya berpikir bahwa ini menjadi panggilan kita juga bersama, yakni menyebarkan kasih Tuhan. Begitu juga diungkapkan dalam bacaan kedua yang berbicara tentang pencurahan Roh Kudus kepada orang-orang Samaria oleh Petrus dan Yohanes. Yang kedua, Yesus itu menjanjikan kita Roh Kudus sebagai, dalam ungkapan bacaan kedua tadi, sebagai penolong yang lain. Artinya, ada Roh Kudus yang selalu menyertai kita. Demikian juga yang saya alami. Saya meyakini satu hal, yakni tanpa Roh Kudus, saya hanyalah manusia lemah dan penuh dengan keterbatasan. Tetapi, seperti para rasul yang menumpangkan tangan kepada umat sehingga mereka menerima Roh Kudus, demikian pula tahbisan ini yang saya terima ini adalah tanda bahwa Tuhan sendiri yang berkarya melalui kelemahan-kelemahan manusiawi. Di sini ada Romo Ngadiono, ada Romo Ansel. Romo Ansel itu pastor rekan saya, pastor rekan waktu saya mulai masuk seminari di Batam. Lalu Romo Ngadiono ini Romo pembimbing di seminari tinggi. Mereka menyaksikan proses saya dari kecil sampai menjalani pendidikan di seminari tinggi. Ada banyak kesulitan dan mereka menjadi saksi. Ada banyak kesulitan yang saya alami, ada banyak pergumulan hidup yang saya alami yang terkadang ingin membuat saya menyerah. Tetapi Tuhan dengan caranya menuntun, membimbing saya lewat orang-orang lain yang menguatkan saya sampai mampu berdiri di titik ini. Maka saya memilih moto, "Seperti bunga di padang, demikianlah ia berbunga." Nande bapa turang ras senina, moto ini lahir dari kesadaran bahwa saya adalah manusia yang penuh kelemahan dan kerapuhan. Saya yakin kita juga merasa demikian. Bunga itu adalah kita. Dan mau bagaimanapun indahnya bunga itu, tetapi ia sangat rentan hancur ataupun layu atau bahkan mati. Bisa saja kena terpa angin, bisa saja karena kekeringan atau dipetik orang, atau karena memang usianya yang tidak panjang. Tapi meskipun demikian, Tuhan selalu menjaga bunga-bunga itu di padang. Demikian juga dengan saya. Saya merasa, kok bisa orang seperti saya dipanggil menjadi imam? Saya merasa tidak banyak punya kemampuan, tapi Tuhan itu menggunakan siapa saja, orang-orang kecil, orang-orang yang mungkin saja merasa tidak percaya diri atau tidak percaya pada kemampuannya. Tuhan memanggil siapa pun yang ingin melayaninya. Moto ini akan selalu mengingatkan saya bahwa saya adalah manusia yang rapuh dan penuh dengan kelemahan, seperti bunga di padang itu. Namun, satu hal yang saya percayai, satu hal yang saya imani, Tuhan dapat memakai hidup orang-orang yang sederhana untuk dapat menjadi berkat bagi banyak orang. Akhirnya, nande bapa turang ras senina. Bagi bunga i juma si benihna iembusken angin ku taneh, mbera-mbera i bas juma Stasi Merdeka enda, lit bunga-bunga si deban si turah ras erbunga. Tuhan memberkati kita. Amin. Senina ras turang, mari dage sialoi kata Tuhan alu ngakuken kinitekenta. Aku tek man sada Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, si nasa teridah ras la teridah. Aku tek man sada Tuhan Jesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal, si tubuh idur Bapa nari sope kerina paksa. Dibata idur Dibata, terang idur terang, Dibata si tuhu idur Dibata si tuhu, isuruken sebo itepa, seri tempasna ras Bapa. Arah Ia me itepa si nasa lit, guna man banta manusia ras guna keselamaten. Ia nusur i Surga nari, ras alu gegeh Kesah Si Badia. Tubuh me Ia idur Maria si soh keliamen, janah jadi jelma. Guna banta kap Ia ipersilangken Pontius, mate janah ikuburken, janah keke i bas wari peteluken, sue ras Pustaka Si Badia. Ia nangkih ku Surga, janah kundul arah kemuhen Bapa. Ia reh pagi mulihi i bas kemulian, lako ngadili si nggeluh ras si enggo mate, janah kinirajanNa la erkerin-kerin. Aku tek man Kesah Si Badia, Tuhan si pegeluhken, si reh idur Bapa ras Anak nari, si ersada ras Bapa ras Anak, si isembah janah imuliaken, si nehken kata arah nabi-nabi. Aku tek man gereja, Sada, badia, katolik ras apostolik. Kuakui sada peridin guna pengalemen dosa, janah aku ngarapken kekeken kalak si mate ras kegeluhen si reh pagin. Senina ras turang, tek nge kita nandangi Kristus, sumbul pengarapenta, janah pe i bas gelarNa nge kita ndahiken dahin kekelengen kempak kerina jelma si lit i sekelewetta. E maka alu ukur meteruk, mari dage sipeseh toto pemindonta man Dibata Bapa si ni Surga, arah AnakNa Jesus Kristus. Dibata Bapa, pegegehilah kerina si erdahin i bas gereja kami. Bapa Paus, uskup, pastor, diakon ras kerina pengurus gereja, gelah ia ngasup ngelai janah mabai umat reh ederna kempak Kam. Janah ia kerina banci jadi saksi si maba pengarapen man kerina jelma. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Sitotoken me gerejanta. Dibata Bapa, enggo ipajekkenndu gereja si badia, erpalasken rasul-rasul. Itotoken kami kerina gereja si badia ras paroki kami enda, gelah jadi dalan si mehuli mabai kerina umatndu reh deherna kempak Kam. Min kerina pengurus ras umat si sampat-sampaten, si keleng-kelengen, dingen sada perarih guna meritaken dame ras kekelengen. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Sitotoken me pastorta ras keluargana. Dibata Bapa si mulia, bujur isehken kami man baNdu, enggo ibereken Kam man kami Pastor Priado Persada Pinansius Tarigan guna ngelai kami. Berekenlah ia kesehaten, keriahen ukur, dingen kemalemen ate, gelah banci ngelai kami kerina umatna. Bage ka pe kerina keluarga ras kade-kadena, min tetap iarak-arakNdu, gelah ia kerina i bas dame ras mejuah-juah. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Sitotoken me muda-mudi gerejanta. Dibata Bapa, Kam enggo si ndilo dingen si milih kalak guna ngelai Kam, erkiteken jadi imam ras biarawan-biarawati. Talangi dage pusuh peraten si nguda-nguda ras anak perana, gelah turah bas pusuh peratenna lako ngikutken Kam, erkiteken jadi imam ras biarawan-biarawati. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Sitotoken me kita si pulung i jenda. Dibata Bapa si mulia, bujur i bas kerina lakon wari si sendah, kerina lakon enda mpeteguh kesadan kami ras Kam. Bage ka pe meteguh kiniteken kami, Kamlah rusur si ngarak-ngarak nggeluh kami, gelah banci kami dat kemalem ate arah kiniteken ras pengarapen kami man baNdu. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Doa Sinode Diosesan 7 Keuskupan Agung Medan. Allah Bapa, sumber segala kehidupan, kami memuji dan bersyukur kepada-Mu karena Engkau senantiasa menuntun gereja-Mu, Keuskupan Agung Medan, dalam terang kasih dan kebenaran-Mu. Pada masa yang penuh rahmat ini, Engkau mengundang kami, umat pilihan-Mu, untuk menyelenggarakan Sinode Diosesan 7 Keuskupan Agung Medan dan mengajak kami berjalan bersama untuk mendengarkan, meneguhkan, dan mewartakan. Kami mohon, semoga perjalanan sinodal ini menjadi waktu yang kudus bagi seluruh umat-Mu yang Engkau panggil untuk berjalan bersama, untuk mendengarkan satu sama lain dan suara Roh Kudus, meneguhkan iman dan harapan melalui persekutuan sejati, serta mewartakan Injil dengan semangat misioner dan penuh belas kasih. Semoga dengan tuntunan Roh Kudus, pertolongan dan doa Bunda Maria, serta doa Beato Dionysius dan Beato Redemptus, sinode ini terlaksana sesuai dengan kehendak-Mu, sehingga Gereja Keuskupan Agung Medan dapat menjadi tanda nyata kehadiran kerajaan-Mu dan menjadi oase ilahi di tengah dunia, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Pe keluarga ras sangkep geluhna, bereken min man kerina keluarga pengapul si rehna arah Kam, gelahna kerina keluarga banci ngenanami perkuah ateNdu, ras tetap tek ras erpengarapen kempak Kam. Mari dage sipindoken. Begiken min toto kami, o Tuhan. Bapa Dibata si Mada Kuasa, ituduhkenNdu nge man kami rusia kedibatanNdu erkiteken perbahanenNdu. Cidahkenlah man kami dalan si mehuli guna ngayaki Kinirajan Surga. I je me kami ngenanami kemalemen si tetap, i bas Kristus Tuhan ras kelang-kelang kami, si ersada ras Kam, i bas Kesah Si Badia, genduari janah seh rasa lalap. Amin. Tuhan aku, sada ateku keleng bandu, enda Tuhan, aloken min aku, bagi min kami. I bas kerinana si dibereken Kam, lit kap sada si sekelulina, keleng si la ersibar. Kai si nikubahan, sedekah geluhku, ngenca perbahanen si la bujur, dauh i bas kelengku. Aloken min Tuhan aku, tanda ateku keleng bandu, enda Tuhan, aloken min janah bagi min kami. Gundari kami reh ku lebe-lebeNdu. Kami nagia labo metunggung, kami rendahi Tuhan. Stensilan nomor 5, nomor 6.